Кэрэ күндү ыалдьыттар, ити Татьяна Игнатьевна сразу тылы биэрэн кэбистэ. Билигин үрдээх истиҥ эҕэрдэтин тиэттэ Анна Яковлевна Постникова, культура үлэһитэ, Ирина Афанасьевна эдэр сааһын подругата, активнай общественницалар уонна норуот маастара. Онон өссө төгүл истиҥ эҕэрдэлэргэ туспут тыаһынан махтаныаххайын уонна саамай чугас дьонноро кэлбиттэринэн биһиги бүгүн тыл эппит Наум Трифоновичка бу Ирина Афанасьевна Гаврилович аатыттан сэмэй бэлэхтэри туттарабыт. Дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн иһиэххэйин бу Чөркөөх уоттара. Баһаалыста. Уонна бииргэ үөлээннээхтэригэр, подругаларыгар эмиэ бэйэтин истиҥ бэлэхтэрин туттарар. Билигин тылы эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Саамай ыал улахан уолугар Виталий Гаврильевичка. Пожалуйста. Күндү Күн күбэй ийэм, айбыт аҕам, күндү ийэбит, аҕабыт, эбээбит, эһээбит, хос эбээбит, хос эһэбит. Бүгүн биһиэхэ хаамыы үөрүүлээх күн. Биһиги анаабыппыт 79 саастарын мүччү түһэллэрин наһаа баҕарарбыт быппыт. Бүгүн биһи айбыт аҕабыт, эһээбит 80 сааһын томточчу туолан Ол 79 кэрдиис кэмэ ааһан, үөрүүбүт сүрдээх улахан. Бүгүн үөрэбин бу биһиги төрөөбүт дойдубут Чөркөөхпүт үс аамай кырдьаҕас ыаллара кэлэн олороллор. Мосориннар, Мылаасаптар, Собакиннар. Биһи бүгүн үөрэбит бу ийэм бырааттара Баһылай Толустуков, Бүөтүр Толустуков кэргэнинээн биһи оҕо ааспытын киэргэппит, ийэбитигэр быраат буолан киниэхэ түһэҕэр олорбут, көтөхтөрбүт, эдьиийдэрим курдук саныыр киһилэрэ бырааттара баалларыттан мин убайдарым. Уонна биһиги үөрэбит аҕабыт, ийэбит оттон миигин төрөппүт дьиэлэрэ уйугуннар буолар. Мин эмиэ эһэм курдук ханыыр Лөгөнтө уйугун, бөҕө уйугуну бары билэҕит. Кини кыыһа уайка манна кэлэн олорор. Ити биһигини наһаа үөрдэр. Мин көтүппүппүн Анна Егоровна уонна Жукус Николаевич Осипов диэн биһиммин олус киэн туттар бу Таатта улууһугар үрдээх элбэх кылааты киллэрбит эмиэ ытык ыалларбыт Чөркөөхтөр буоллаҕа. Эмиэ манна кэлэн олороллор. Онон бүгүн үрдээх үчүгэй дьоро киэһэ. Ханна да уһуох, бэлиэ киэһэ. Биһи кырдьык, ытык кырдьаҕастарбытынан киэн туттар киэһэбит буола турарынан. Онно бу Эһиги оҕо ааскытын, бэйэ кинигэлэри ааҕар балаҕан олоҕун бары билэр дьоҥҥут. Ону, ону санаан диэммит биһиги оҕолоро маннык толкуйдаатыбыт. Бу старай куорат балаҕаныгар миэстэ ыламмыт эрдэттэн бу үөрүү күнэ буола турар. Кэтирдик этиэхпин баҕарабын. Олус сүрдээх үчүгэй дьоннор кэлэн олоробут. Онон мин Кыраһыабайдык кырыйдылар. Биһи дьон. 55 сыл тахса бииргэ олордулар. Олоххо араас ыарахан баар бура алта оҕоттон биир оҕолоро күн сириттэн барбыта мин биһи тапталлаах киһибит Ыстаас Былаап. Биэс оҕоттон бу баарбыт Истибиккит 14 сиэн, 200 хос сиэн. Онон былааһаптар ити икки тулаайы дьоннор олохторо утумнанан, алҕанан бара турар. Тиэнэ эһэтиптэ мин маҥан халлааны көрөн тура санаатым. Ийэбэр хоһоон ааҕабын, аҕабар кини таптыыр ырыатын ыллыыбын диэн. Биир да бэлэмэ суох дууһам хайдах ытарынан толоруом диэн кэлэн турар. Онон бу сибэкки дьөрбөтүн хоһоон ааҕан баран биэриэҕим. Ийэбэр анаабыт хоһооммун музыка нөҥүө ити Олоҥхо театрын тыаһы таһаарар уола баар бу сиэннэрэ. Мин ааппын ылбыт Амыдайым. Кини билигин тыаһы оҥоруоҕа. Дьэ, 80 сыллаахха суруйбут хоһоонум устудьуоннуу сылдьар кэмнэрим дойдубар Чөркөөххө Ытык Күөлтэн хатыы баран баран Ол онно мен хоһойбу хоһоонум ону истэргитигэр. Ити төлөпүөннэри тохтотун. Ийэбин ахтан ыалбар хоммотум. Ирэ хааман тымныыга тоҥмотум. Санаабар чугаспын билэн үөрдүм, сүүрдүм, буһан бэл уолукпун сүөрдүм. Тимир көрө сиппэккэ хомойобун, тиэтэйэн сахалыы буурдаан ойобун. Дьулуруйа субуллар киэҥ трасса, дьиэрэҥкэй тэбэллыыбын өссө асса. Кэннибэр көһүннэ массыына уота. Киирэбин чөркөөхпөр син биир куота. Дойдум уоттара күүппүттэр сандаара. Дорообо дэһэбин бар дьоннуун аара. Тэллим күрдьүллүбэтэх тэлгэһэбин, тэбинним хаар буолбут бэргэһэбин. Кэлбиттэр ийэм бара кэрэхсии соһуйда, күүппэт да буоллар үөрэ тоһуйда. Сүүспүттэн сыллаат Дамин сылытта, сууна охсон кэл диэн ыгылытта. Оттуллубут оһоҕор чэйин өрдө, оҕотун аа-дьуотук мичээрдии көрдө. Сарсыарда эрдэлээн уһугуннум, сэлиэччик тигэн биэртин угуннум, эдэркээн сүрэхпиттэн махтанным, эмиэ сатыы үөрэхпэр аттанным. Иэйиилээхтик тэйсии ыарын уйа, ийэ, хаалыы үөрэх суолун ыйа, доруобайдык сырыт, бүтүн үйэ, дьоллоох буол күндү күн күбэй, ийэ. Куруук ыалдьары-кырдьары билимэ, кырыа хаары чанчыктаргар иилимэ, биирдэ кэлбит олоххор уһуннук олор, баҕа санаабын көрдөһөбүн толор. Оҕотук сааспар үөрдүөхпүн саныыбын, оҕуруо хоһооммун ийэбэр аныыбын, ыйбыт ыраас олоҕун салгыыбын, ыраас салгыны дьолу алгыыбын. Аһаҕас халлаан һиргэ уһуллубат, Антарктидаҕа тоҥ муус ууллубат, ийэм ааспыт өҥөтө сотуллубат, ииппит үтүөлэрэ умнуллубат. Кимтэн да туохтан да күндү ийэм, киниэхэ ананар саамай эйэм, сүрэхтэн махтанабын үйэбэр, сиргэ тыыннааҕым иһин ийэбэр. Махтал. Биллэн турар, билигин сааһым биэһом биэспин ааспыт киһибин. Ити булла мин Хүрбэ ааспын туола иликпин айбыт хоһуйбут хоһоонум. Хүрдээх ыраас баҕайы сырдык баҕа хоһоон. Ити кини дьулуруйа субуллар киэҥ трасса Дьиэрэҥкэй тэбэллыыбын ассаа диэн били маннык буурдаан ойорун игин этэрэ. Мин билигин инник эппэппин. Онно ити хааман кэлбиппин ханаан кэллим. Аны билигин мин аҕабар Аҕам оттон биир ырыалаах. Ханнык ырыа диэтэххинэ эһи бары билэҕит. Ону дьэ ыллаан көрүүм эрэ. Ото кини куолаһын бары билэҕит. Левитан буолла. Миэнэ оннук буолбат. Биир икки. Биир икки. Уол ханна барда? Виталька барда да? Уол ханна барда? Еще маны холбоор. Маны холбоор. Мен дигер төһө баҕарар хайбы туох муода микрофон. Биир икки. Биир икки үс. Мода бар, адам бар. Дигер том Вот, вот, Ол простой аранжировкалар. Ыстас была абрета бар. Мен братым оны. Бары Дойдуга ахтылҕан диэн тугуй? Түүн түһэн дойдубун көрөбүн, Ырыаҕа ылланар чөркөм түүн. О хаһан тиийэбин дойдубар, Туу сирин долгуйар тапталар, Ырыаҕа чөркөппөр, Күн сирин көрдөрбүт ийэбэр. О хаһан тиийэбин дойдубар, Туу сирин долгуйар тапталар, Ырыаҕа ылланар чөркөппөр, Күн сирин көрдөрдүн ийэбэр. Сити билигин ыстаат былаабаттан дууһата халлааҥҥа сылдьар бу ийэлээх аҕата үөрүүлэрин көрө көрө турдаҕа диэххэ үөһэттэн онон итирдик ыллаатым. Ситирдик махталыгыт. Эрэ бу улахан уол Виталий истиҥ иһирэх махталыгар эҕэрдэтигэр биһи махтанабыт. Мааҕын эппитим курдук изумруднай свадьба диэн биэн биэс саастарыгар ыытыллар уонна саамай бүгүн көрөргүт курдук бу ийэлээх аҕаларыгар бу сыбаайбаны тэрийэн барытын оҥоруохтаахтар оҕолоро диэн. Ону бу оҕолор кырдьык даҕаны баҕар билэн, баҕар билбэккэ даҕаны бу үөрүүнү-көтүүнү именно оҕолоро төрөппүттэригэр бэлэхтиэхтээхтэр диэни саамай сөпкө тутуһан бу көрөрбүт курдук бу үөрүү-көтүү барыта оҕолоро сиэннэрэ тэрийитинэн ыытылла турар. Надежда Павловна көрөр. Бу мин Олоҥхо театрын халайааччыта буолабын, 108 киһилээх үлэһиттээхпин. Онон ол түс-бас киһи буоларбынан туһанаммын бу боруонза олоҥхоһут оҕонньору бэлэхтиибин. Ийэлээх аҕабар Олоҥхо театрын аатыттан. Онно Моҕол ураһа диэн бу биһи мандар ууспут туос ураһанан туоһунан ураһа тутарга үлэлэһэр. Уонна быйыл бу 70 сааһыгар бу буруолу сылдьар үрдээх үчүгэй хартыыната таҕыста. Бары билэҕит, Дьөгүөр Ондуруһап, Мандар Уус уонна мин оттон Тааттаҕа духовнай эйгэни үһүөн үрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьыыппыт билигин оттон Мандар Уустун ити Татьяна Игнатьевна биһини билэр. Онон дьэ бу Татьяна Игнатьевна биир дойдулааҕым Мандар Уус кинигэлэрин уонна бу олоҥхоһуту уонна сибэкки дьөрбүтүн дьоммор тутарарбын көҥүллээн бэйэ былаахтаатар. Кэрэ, бэйэтэҕэр дэмиэ кыттыһабыт дохсун ытыс тыаһа кэрэ, ийэлээх аҕатыгар бэйэтин дьоһун бэлэҕин туттарар Олоҥхо театрын бастакы директора Виталий Гаврильевич Власов. Уонна сүрдээх истиҥ, кырдьык ровно бэйэлэригэр сөрү сөп түбэһэр, сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох философскай бэлэхтэр. Кэрэ махтанабыт уонна эппитим курдук бу үөрүүнү-көтүүнү өссө төгүл итэҕэйдибит, барытын оҕолоро тэрийэн ыыттылар диэн Уонна бүгүҥҥү изумруднай сыбаайбаҕа самом тренде зеленый свет диэн изумруднай дьүһүн буолуохтаах. Ону бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбыт ону билбит курдук ким зеленый таҥастаах платьелаах кэлэн бу бырааһынньыкка кытта турар алса туран көрдөрүн. Бу Людмила Романовна тугу да билбэтэҕэ диэн суох манна таһаарабыт кинини көрөрбүт курдук бу бүгүҥҥү бырааһынньыгы саамай ис хоһоонун өйдөөн, саамай ис дууһатыттан кэлбит ыалдьыкка бүгүҥҥү дьөрү күн буруйдаахтарын ата сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Саамай Людмила Романовна Таатта улууһун киэн туттар киһи толин барыны бары билэр билбэтэҕэ диэн суох. Өссө туох да зеленайдаах уох да. Бар да. Өссө зеленай бу Эмиэ чөркөөхтөр бары билэллэр эбит олох. Биһиги бу Аграфена Ивановнаҕа зеленай баар диэн көрдөөн буллулар. Чэ, тур эрэ Аграфена Ивановна олох билбит курдук кырдьык оҥостон кэлбит олох көрүн диэн көрдөрөр. Онон Аграфена Ивановнаҕа туттарарбытын көҥүллээн. Ону кытта бу Гаврил Игоревич кыргыттара үөрэнээччилэрэ бары да бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Матрена Георгиевна, баһаалыста чера туох зеленай баарын эргичиннээн көрдөр эрэ. Олох оҕонньоро Феодосий эргити эргичиннэрэн көрдөрдө. Онон чахчы да баар эбит, эмиэ махталы кытта. Көрөргүн курдук саамай оҥостон кэлбит ыалдьыттар диэн категорияҕа киирэллэр. Сөп салгыы эҕэрдэлэр айас оннуттан бары ыгынньан олороллор. Онон салгыы Иги Чэбидигин Ирина Афанасьевна быраатыгар, Гаврил Гаврильевич үөрэнээччитигэр, 60 сыллардаахха дьэ бастыҥ оскуола бастыҥ үөрэнээччитэ, бастыҥ спортсмена Василий Петрович Толстяковка кини туһунан манна бу оскуола сүүс сылыгар аналлаах кинигэҕэ наһаа үчүгэй ахтыылар бааллар. Ол курдук Клара Вырдылина, дьэ бу будьурхай батталлаах, баттахтаах кыраһыабай уол, дьэ бу былааһап кэнниттэн киниэхэ майгыннатан волейболлуур этэ диэн үчүгэй суруйбут. Киниэхэ арыычча чугаһыырдара саамай чугаһыыр кини этэ диэн уонна кэнники партаҕа олорон дьэ учууталлары кытта тэбис тэҥҥэ боппуруос бөҕөнү биэрэн дьэ биир чаҕылхай дьэ билиҥҥи тылынан эттэххэ оскуола 60 сыллардааҕы звездатыгар Баалай Толстугунка тылы биэрэбит. Дьэ көрүөр звезда хайдах буолар эбитий? Звездаҕа биирдэ будьурхай баттаах уох болар. Нина Панасина күтүөт. Көрүү көрүс. Аан бастаан кэлэрин адьас нугубаат күтүөт. Эдьиийим үрдүгэр туттаран баран киэһэ хойутуу таксинан кэлбиттэр этэ. Ону ньаха хоонньоһо күйбүт этэ. Хасса да уһуктубутум ара биир билбэт киһини түһэтэ. Хаһан да көрбөтөх эһим. Онтон да уһуктарын кэтэһэммит уу баһа киирдэ улахан 15 биэдэрэлээҕинэн биирдэ биһи батыһа сылдьабыт. Биирдэ ууну тохпокко таһаарда, дьэ күүстээх да киһи эбит диэн. Онтон күтүөт диэн мин онно суох буолла. Онтон хаас тиийэн обуйгуннарга хабаайба буолла. Атынан төттөрү таары хата биһи хатааһылаа да хатааһыла. Биһи дьиэбититтэн обуйгунна дьиэлэргэ даллараана тиийдэ. Онтон ыла тугу хас сыл бииргэ олордулар диэтигит. Онтон ыла биир да өттө бырааһынньык көтүппэккэ Хас бырааһынньык буолла да, күтүөтүн бырааһынньыга буолан иһэр. Кыайбына сылдьаатыбын. Арааттан бара сатаатыла. Өттөн бырааһынньыга. Оҕо Икки тулаайах холбооннор диэн тилээҕэр иһиттигит туохта үтүмэн элбэх буоллулар. Бары олороллор көрөттөн көрөкөй кэрэкээн дьоннор. Уонна оскуолаттан хас биэс сыл дириэктэрдээтэ дуу, хас сыл дириэктэрдээтэ киһи өссө өннү өйбөр баппат. Мин өйдүөхпүттэн дириэктэр. Бастаан да баскетболу, тенниһи айыннарбыт киһи кини. Онно дьэ мин күүһүм баарынан барытыгар төптөһөр этим. Ол иһин ити этэн эттэхтэрэ буолуо. Бэйэтин кытта хамаанда ылан волейболга оройуоҥҥа айын аайы ити курдук киирэн волейболлааммыт кыайан наар Наа бастакы миэстэ буолар этэ. Тэлээхэ Феня эҥин диэнтэн ону Чоккоохтон элбэх үчүгэй волейболиста тахсыбыт уолаттар бааллар. Оскуола кулууп инниттэн саҕалаан ханна волейбол баар даҕаны ону барытын эккирэтэ сылдьан уһун түүнү быһа оонньуур этэ. Теннискэ эмиэ биир оннук. Манна ханнык кылааска эбитэ буолла? Мария Никитична эҥин буолан киһи киирэммит күрэхтэһэ сылдьыбыт онно. Мин бэһис сэттис кылааска үөрэнэр оҕону аҕалан күрэхтэһиннэрэ сылдьыбыта. Ону республика эмиэ оонньоон турар. Ону бу быраатым эмиэ миитин ордук оонньуур. Кэнники Чурапчыга гинэ эрчиллэ республикаҕа тахса оонньообут. Ол барыта күтүөппүт эдьиийбит оҥорор. Уонна үһэ этэр, этэр ох, өссө даҕаны уһуннук олордунар, доруобай буоллунар. Аны ааска дылы муҥа-тэҥэ суох барабын кэлэбин билбэккэ, этээги диэки үчүгэй баатыр ыстаатына. Э, интел билэтэрин боо. Летнайга барбыккын Летнайга. Василий Петровичка махтанабыт, истиҥ иһирэх ардатын тылларын иһин. Бүгүн биһиэхэ бу Бырааһынньыкка бэйэлэрин үөрүүлэрин үллэстэ уонна эҕэрдэлии кэлэн олороллор Ирина Афанасьевна уонна Гаврикович саамай күндү чугас ыалдьыттара. Баһаалыста, манна сыанаҕа ыҥырабыт таһарым. Манна баһаалыста тахсаргытыгар көрдөһөбүт. Анна Егоровна Борисова, Живкус Николаевич Осиповтар. Баһаалыста манна дьэҕэрдэҕэ тахсаргытыгар Амгана Михайловна уонна Николай Дмитриевич Мосориннар бары билэбит, кинилэр бу быйылгы дьылга үрдээх улахан наҕарааданы эмиэ биир республикаҕа тарбахха баттанар бастыҥ дьиэ кэргэн аатын ылан тураллар. Манна тахсаҕыт да кыаллар буоллаҕына, баһаалыста ити дьиэ кэргэттэр Уонна биһи саамай убаастыыр учууталбыт, коллегабыт Тамара Григорьевна Мордосова уонна Дмитрий Дмитриевич Собакиннар. Баһаалыста манна дьэ эҕэрдэҕэ тахсаргытыгар көрдөһөбүт. Бу ытык чөркөөх тумус туттар дьонноро, ытык ыаллара. Эрэ, баһаалыста, Тамара Эрэ, бүгүн бу саамай истиҥ чугас дьоннорун эҕэрдэлии кэлэн кэллилэр. Манна кэккэлэһэ тур. Николай Дмитриевич, маны түһэҕит тэһэринэн, аллара түһүн эр бур туттар. Аллара түһүн сэрэнэн. Эһэ ханнык бастыҥ дьиэ кэргэн Эрэ, пожалуйста. Анна Егоровна. Ким саҕалыыр? Микрофон Ким саҕалыыр? Бу биэһэн биэс сыл устата ыал буолан үчүгэйдик, маанытык, үлэлээн-хамсаан олорон кэлбиккитинэн уонна 80 сааскытын томточчу туолан, үөрэн-көтөн, өрөгөйдөөн, үрдүк күүрүүлээх бырааһынньык тэрийбиккитинэн, уһукаптар ааттарыттан итии-истиҥ иһирэх тылынан эҕэрдэлээтэхпит буоллун! Бу бу эдэр сылдьан истэр этим. Бу Гаврил Гаврильевич үөрээн-үөрэн кэлэн Таатта оройуонугар Мээчиги Уйулҕаны сайыннаран эрэр диэн онон биирдэ эрэ үөхсэ сылдьан көрбүтүм көтүөҕүн кыната эрэ суох киһи сылдьар этэ. Бу тоҕо ириэтин диэтэххитинэ Мээчиги быһара өрө көтөрө уотун сиэккини бүтүнэн тахсыах курдук. Оннук күүстээх уохтаах, оннук атаҕар илиитигэр эрчимнээх эдэр киһини көрөн наһаа сөхпүтүм уонна махтаммытым. Итини таһынан бу Гаврил Гаврилович уһун сылларга эдэр ыччаты үөрэтиигэ, иитиигэ бэйэтин олоҕун анаабыт киһи элбэх киһини иитэн-үөрэтэн, чөркөөхтөн көтүтэн кынаттаан таһаарбыта буолуо диэн сүрэҕим таайар. Онон өссө төгүл биһиги эһэтини эҕэрдэлиибит, уолаттар ааттарыттан итии-истиҥ иһирэх тылынан уһуннук дьоллоохтук олорун, сиэннэргитин, хос сиэннэргитин көрүн-истэн, кинилэргэ сүбэ-ама буолун, биһиги сибээспитин быспаппыт, уолаттар ону манныктарынан биһиги бигэргэтиэхпитин сөп. Мин Таатта оройуонугар музейга дириэктэрдии ырыттахпына, Михаил Хаврыллович Культура управлениетын начальнигынан тахсыбыта. Инньээнэн икки устата үлэлээммит киһи биир оскуола култуура линиятыгар үлэлээммит истэни билсиһэн, доҕордоһон, буолбут курдук буолан биһиэхэ сылдьар. Күн бүгүнүгэр дылы биһиэхэ кини кэрэ үрдүк күүтүүлээх киһибит буолан, онон биһиги быһы киһи буолбут биһиэхэ сыстан Оннук улахан доҕордоох киһи биһигини убаастаан, ытыктаан сылдьарыттан киэн туттабыт. Онон эйиэхэ нэдиэҕэ баҕарыллар өссө да уһуннук олорун, дьоллоохтук соргулаахтык оруолай буолун уонна инники өттүгэр биһиги курдук эмиэ элбэх улуус үлэлэригэр бэйэҕит дьүөгэлэргитигэр, табаарыстаргытыгар, күүскүтүгэр, көмөҕүтүгэр бэйэҕит дьоҥҥутунан бодоҕутунан Туран-олорон кэпсээбитинэн, кэлэ мэлдьи хомуһу ылынаҥҥыт, тоҕус эргитигэр биһиги баҕарабыт. Онон эһиэхэ өссө уруйдуубут, айхаллыыбыт, туругурун, дьоллоох буолун! Кырдьа кырдьаҕас таҥнар тыыммыт уһуна биллэр. Оҕо сыл устата ахтыахха, аныахха диэтэххэ элбэх. Күнүм буоллаҕына арыычча атыннык тыл этэр. 1956 сыллаахха мин Саха государственнай университетыгар үөрэнэ кэлбиппэр бииргэ үөрэнэр кыргыттарым, кыргыттара главнай корпуска перилаҕа туран эрэннэр былааһа түһэрдии диилэр үөһэ аллараа тыыналларын истибитим. Онтон онтон ата буоллаҕына бу Былааһап диэн миэхэ өйбөр хаалан хаалбыт. Дьэ бу кини волейболиһа, кини дьон сүүрүгэ, кини кыраһыабайа. Биһи кыргыттарбыт ону хотуру-хотуру дьэ ахтар этилэр. Быйыл эмиэ Мария Алексеевна Сидорова Тытыгынаева юбилейа буолбутугар ити туһунан биһиги эмиэ мустубучча БКФ кыргыттара Былааһап Хабырылланы ахтан аастыбыт. Онтон 1961 сыллаахха мин үөрэхпин бүтэрэммин Чөркөөххө үлэлии кэлбиппэр баһаалыста ол кэпсээҥҥэ киирбит былаһааккын Чөркөөххө Дьэ онтон ылата биир дьэ Хабырылла былаһааккын күн баччааҥҥа дылы бииргэ алтыһан үлэлээн кини директорынан, мин рядовойынан, оттон кэнники кини директорынан, мин таабыһынан үлэлээммит Үлбэ сыл устата оскуолаҕа бииргэ үлэлээбиппит. Ити кэмҥэ буоллаҕына кини өрүлэтинэн ыал буолан, оҕо төрөтөн, сүөһү ас тэринэн, дьиэ туттан, биһи дьоннорбут куораттан кэлэннэр эмиэ дьиэ-уот туттаннар, бырааһынньык оҕону хардары-таары бырааһынньыктаабыппыт аҕай. Бүгүн мин кини туох ол спортсмен игин туһунан бу Рыскус Николаевич наһаа аҕынна, ону ахтыбаппын. Үөрэнээччилэр айдараллар. Онон мин бу Өрүнэлээх Хабырыллаҕа бу бүгүн бу наһаа үчүгэй бырааһынньыктарыгар биирдэ ыҥыран күндүлээбиттэригэр махтанабын. Тоҕо диэтэххитинэ, бу Чөркөөх түмсүүтүн курдук буолла. Холобур, бу Моһуогун Ньукулайдааҕы, Амганалааҕы биһи куоракка да олордорбут хаһан көрсүөхпүтүнүй биирдэ эмэтэ. Былырыын 9 мая көспүппүтүй. Рустам Николаевич эмиэ куоракка олороллор, хаһан көрсүөхпүтүнүй холга биирдэ эмэтэ. Бүгүн буоллаҕына биһи бары бииргэ бу Наһаа үчүгэй остуолга тула олорон эрэммит, наһаа иһирэхтик кэпсэтэн, бэйэ-бэйэбит солунун үллэстэн, астынан аҕай тарҕаһа Онон элбэҕи эппэккэ эрэ эмиэ уһун уһун тыыннаахпын диэн бараммын уһаары гынным. Өрүүнэ уонна Хабырылла айаспыт наһаа үчүгэйдик тохтообуккут, дьаһаммыккыт быйыл куоракка кыстыы киирэн Хабырылла дьэ барабын кэлэбин диэбэккин, ити Баһылай эппитин курдук, биһи түннүкпүтүттэн иһийэр көстөн турар, уулусса нөҥүө маҥа олоробут, онон баһаалыста быыс буллубут даҕаны биһиэхэ киирэн тахсар диэн ыҥырабын. Мен эмиэ биир кэккэ олохтоох убаһаттары кытта бодоруспатан ыраатта. Бакылтыккына оскуолаҕа кэлбит оскуола тоҥон ону иккитэ оҥорбут. Бile мынаахтан аннарар чугас сылдьыбыта. Аны бэйэм чааспын аттахпына мен Мен 1958 сыллаахха республика киэҥник биллэр Настроев Петр Егоровичтан киһи кыйыга олордохпуна Чөркөөххө дьаһайан иттэн онно үлэлээхханнаан бука бары оҕолорбунаан пенсияҕа таҕыстыбыт. Оҕолорум түөрт оҕом икки үөрэхтээхтэр. Биир оҕом сылгыһыт буолан баран республика бочуоттаах тыа хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ. Уолум Дмитрий Николаевич манна бырабыыталыстыба министерствоҕа үөрэҕин бүтэрэн баран үлэлээх кэллэ. Мария Николаевна доруобуйа харыстабылын министерствотыгар эппиэттээх аҕа сылдьар. Мааппа Николаевна сылаас аттыгар уонна сиэннэр Ньыатта эйгэтигэр үлэлииллэр. Бары дьиэлээхтэр, дьоллоохтук олоробут. Бэйэ былыргыттан ыла куораты булан, доруобуйа төхсө олорорго амтаһыйбыт. Аны былырыын биир сыл олороору бэйэм дойдубар кэлтэхпинэ нэһилиэк бочуоттаах олохтоох атын онтон былырыын манна киирбитим онно аны оройуон бочуоттаах олохтоох буоллум Дьокуускай куорат бочуоттаах олохтоох буоллум биһи Бриллиантовай хабаайбабытын былырыын манна куоракка атаарбыппыт онно итинник чиэскэ тиксибитим Аны биһи үлэбитигэр эмиэ сирдэрбэтэх дьоммут кэргэним бастан биири көрөөччү буолан бочуот үлэм албан аата уордьаннаах оройуоҥҥа бастакы футболка массыына туонталаах соҕотох олорон кэллибит диэн инньэ табаарыстарбар эһэ эмиэ уһуннук Киэҥник олорун мин быйыл 87 хаарбыт түһэртик бүттүбэр. Бриллиантовай сыбаайбаҕар диэри үчүгэйдик этэҥҥэ олорун, оҕолоргут этэҥҥэ буоллуннар, уонна дөксө да билсэ-көрсө табаарыстаһа олоруохпут диэн мин бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин уонна дьоллоох буолуоҕун Кэрэ күндү ыалдьыттар баһаалыста манна тураҕыт. Так, мана турун эрэ кыратык. Так, бүгүн наһаа үчүгэй олох истиҥ иһирэх эҕэрдэлэр. Бүгүн биһи барыта Таатта улууһун эрэ буолбакка республика киэн туттар бу ытык ыаллара. Бүгүн Бу кэлэн үөрүүгэ кыттыспыккыт бэлиэтигэр Власовтар дьиэ кэргэн аатыттан сэмэй бэлэхтэри туттарарбытын көҥүллэ. Уонна эмиэ дьэ уһуннук, дьоллоохтук олороргутугар баҕарабыт. Элбэх сиэннэри, хос сиэннэри биэбэйдээн дьоллоох буолун. Бүгүн кырдьык Тамара эппитин курдук олох Таатта түмсүүтүн курдук өр көрбөтө дьоннорбутун, убаастабыллаах ытык дьоннору көрөн биһи эмиэ сүрдээҕин үөрдүбүт, санаабыт көтөҕүлүннэ уонна юбилярдарга биллэн туран бу саамай күндү бэлэх буолар. Кэрэ хаартыскаҕа түһэрэн иһэр инибит диэн манна этэллэр. Олох бу Хатыламмат түгэннэр буолаллар. Бары эриэ-дэхси хаастаах дьоннор өссө да ити Наум Трифонович курдук 92 сааскытыгар итинник олох тэбэн, энергичнэйдик ыллаан-туойан хоһоон ааҕа сылдьаргытыгар баҕарабыт. Эрэ истиҥ иһирэх көрсүһүүлэр эҕэрдэлэр өссө даҕаны салхана тураллар. Гаврил Гаврильевичка Ирина Афанасьевна долгуйар аҕар таҥаскын марайдаатын дуу диир. Чэ эрэ, юбиляр киирэн олоробут. Гаврил ханна бардын? Диэн аны төптөрү киллэрэн. Сөптөрү билин самое главное. Тэрэ Гаврил Гаврильевич Власов бирииһэ оонньонор. Тэрэ Гаврильевич олор өрүч өйбаатык күндү ыалдьыттар бары бу диэки көрөбүт. Үрдээх үчүгэй бириис билигин дьэ Республика түөрт төгүллээх волейболга чемпиона, аатырбыт учуутал салайааччы, дьоһун мааны ытык аҕа бирииһин оонньотор, кини саамай мааны кыыһа, П династия салҕааччыта Ирина Гаврильевна Власова. Бу дьэ конкурска үчүгэйдик кыттаргытыгар ыҥырабыт. Бары экраны көрөбүт. Чэрэ бары экраны көрөбүт. Экран диэки бары көрдүбүт. Долгуйабыт, бары бириис ылыахпытын баҕарабыт. Эрэ Ирина Гаврильевна тылы биэрэбит. Сөпчөрө бу көрөргүт курдук эһиилгитигэр Гаврил Гаврильевич үөрэнээччилэрин көттүтүгэр кынат оҥостон турар. Онно дьэ бу манна биир наһаа үчүгэй үрдээх паапа күндүтүк саныыр мала турар. Ону таайыахтааххыт сөп. Сөп, ону булана бу мал эттэхпинэ паапа оттон оскуолаҕа Гаврил Гаврильевич оскуол Чөркөөх орто оскуолатыгар 17 сыл директордаабытын бары билэҕит. Дьэ онон күн бүгүнүгэр дылы арахсыспакка илдьэ сылдьар уол дириэктэрин атрибутун илдьэ сылдьар күндү маллаах. Дьэ туох буолуой? Ачарбаас дьиэтэ, Бартыбол дьиэтэ. Рюкзак. Оо. Оҕолор Ким да оҕолор кыттыспакка. Матрена Георгиевна илиитин уна. Сундук диэтилэр. Сундук диэтэ. Сыыһа өссө. Эрэ бу детективнайдык өссө. Суох. Кини 17 сыл дириэктэрдээбитин дириэктэрдээбитин билээххит. Ити кырата подсказка. Чөркөөх кинигэтэ дииллэр. Суох, онон буолаҕына кини Уолана туохха сыһыаннааҕын өйдөөтүгүтчи. Ол онно Дириэктэр малын просто билиҥҥээҥҥэ дылы илиититтэн араарбакка атыттан араарбакка дьаһыдьа. Туох буолар? Үс бэйэтэ Бу токкуйдуур. итиннэ Федосий Петрович сэтти дириэктэргэ сыһыннаах дьиэтэ чэрэ токкуйдаан эрэ. Кэлэ түргэнник. Ачыкы буота. Дьэ, манна тугуру чугаһатаҕын адьас Карандаш, карандаш. Сиэйпэ диэтилэр. Ким? Евдокия Павловна. Билин көрүөххэйин эрэ. Туох баарын арыйдыбыт. Ой. Валентина Васильевна этте дөө, Евдокия Павловна этте дөө. Хайаҕа тэтте эрдэ. Валентина Васильевна буллахпыта. О, бу кыз лохун баатыр этте дии. Сундук диэбитэ бадах да. Көрүн. Кere жюрилар Этээччилэр. Мин оонньуу ыыттым жюрилар Сөп, хорошо. Көрүн эрэ бу Көрүн эрэ бу дириэктэрдээбитигэр мас сиипэбит урукку хэп бу. Көрүн эрэ былыргы Чөркө Ойуунускулатын Ойуунскай аатынан Чөркө орто оскуолатын сиэйпэтэ бу турар. Кэрэ ытыс түй курдук Гаврил Ильич үлэтигэр бэриниилээх. Кэрэ билигин таайааччылар үс буолла. Мин бу диэки туран иһиттэхпинэ Валентина Васильевна эттэ турар. Кини илиитин Бу диэки Евдокия Павловна буолла. Өссө Уонна Феодосия ичэрэ үһүн тахсан эрэ манна өссө күрэхтэһиэн салгыы. Сэрэ Бириис иһин өссө салгыы күрэхтэһии. Билигин оччоҕуна салгыы таайтарабын. Сборнай онон үс киһи билигин таайтара. Кэрэ өссө халқыы таайтарабыт диэн буолла. Ана кыргыттарын аттыгар тур Федосия. Олох иннигэр киирэн хаалаары. Таайан наһаа баҕарда. Көрүн эрэ бу эһиндигитигэр Вячеслав Владиславович. Оҕолор кыттыбаппын. Вячеслав Владиславович турар. Сөп, onun буланы бу Хос сиэн манна төбөтүгэр кини тугу кэтэн турарын ону таайыахтаах. Оҕолор эһи бары Чэрэ Валентина Васильевна Бытырыыс диир. Корсуннаах быһылаҕас буолуо. Кэрэ көрүөххэйин эрэ түбүтүөккэ диэн кэллэ уонна куорсуннаах диэн кэллэ. Ибилин оо дьэ бу махайдара бүгүн арыым эрдээн биэрдим артыкпа хэп тача буолбут ханна дьэ киһибин. Сэрэ бу кэллэ. Арыйдыбыт. Тан тан таран тан тан. Куорсуннаах уол. Эһин Валентина Дьэрэ. Валентина Васильевнаҕа Билигин бириис барыаҕа. Курс. Иккис этапка дьэ Үрэннэх күрэхтэһии түмүгүнэн Валентина Васильевна Билигин буоллаҕына биһиги аҕам Гаврил Гаврильевич бириэһэ Валентина Васильевнаҕа барда. Кэрэ, ханна баарый? Манна көрүн. Манна бар. Тугуй көр. Валентина Васильевна наһаа үчүгэй дьөһөгөй оҕото ойуулаах сахалыы иһит учталын өйдүү аны эҕэрдэлиибит бары дохсун ытык тыаһынан Валентина Васильевна биэс тарбах курдук учталын билэр эбит диэн эрэ махтал Кэрэ күндү ыалдьыттар чахчы даҕаны дьэ итийэн-кутуйан туран бары күрэхтэстибит Гаврил Гаврильевич бары даҕаны наһаа үчүгэйдик билэр эбиппит. Билигин дьэ ыалдьыттарга анаан биһиги бу дьоро киэһэбит бастакы остуолугар сынньалаҥ биллэрэбит. Уонна бу сынньалаҥ үрдээх кылгас буолар, онон күндү ыалдьыттар бары 100% хааларгытыгар бу биһи тэрийээччилэр оҕолоро эһиэхэ көрдөһөллөр. Онон кылгас перерыв. Ол кэнниттэн өссө Ирина Афанасьевна дьэ дьикти конкурсун приһа эһигини күүтэр. Эрэ манан сынньалан биллэрэбит.